Hi! U ovom videu vam pokušavam pokazati kako napraviti ove ledice da si ih možete sami kompletne programirati. I to je genijalno. Evo pokazat ću vam svoje stepenište. Kao što vidite, kod mene je stepenište spremno za renovaciju, ali nažalost nije još na redu. Kad doći će. Tu će ići knauf s jedne i s druge strane i onda kanalice za te ledice da će to izgledati perfektno, a do onda neka bude ovako. Ja sam kod sebe spojio traku na traku i to nije toliko dobro. Možda bi bilo ok da je kraće, ali kad upalim bijelu boju, donje ledice mi budu žute, a to je indikacija da nema dovoljno struje. Ovako to izgleda s ove strane. Tu nam je napajanje, mislim da je ovo 80 W ako se ne varam, što je sasvim dovoljno za ovu traku. Tu od ispod imamo spojeno 220 ulaza, ovo je 5 V izlaz koji je direktno spojen na ledice i onda opet od njih imamo spojen tu ESP32 koji kontrolira sve to. Prije nego krenemo u kompletni tehnički dio, znači ovako kao što je moje stepenište, vi doslovno možete s tim napraviti takozvane stringove, da je recimo ova jedna stepenica i onda se pali jedna po jedna, ili vam se pale sve odjednom, ili s lijeva na desno, potpuno nebitno. Sve vam je to taj takozvani V-LED kojega stavite na ESP. Ja ovdje imam ESP 8266, to je najmanji, on košta oko nekih €1,50 i ove ledice 5 metara, ja mislim da sam dao nekih 15 € za 5 metara ako se ne varam, nisam siguran, ali otprilike ima ih na AliExpressu, čak možda stavim ja link dole u opis pa da možete direktno vidjeti. Za ostatak videa nam stvarno ne treba puno, trebaju nam te ledice, treba nam ovaj ESP koji imam kabel da spojim sve na laptop i laptop naravno. Sad prvo pretražimo install VLED, ja imam tu već. Inače, stranica vam se zove install.vled.me. Uđemo na tu stranicu, moramo imati priključen ovaj modul tu u USB, što kod mene već je. Kliknemo na install, on pita da li je to taj port koji mi želimo, da naravno. On se spoji i install VLED. Install. To je skoro cijeli proces. Sad će on sve izbrisati, ponovo napisati, ja ću mu ubaciti svoj Wi-Fi, podatke za Wi-Fi. Kad mu to ubacim, onda ću vam pokazati kontrolnu ploču samoga VLED-a. Tako, sad kad je instalirano Next, on skenira Wi-Fi-eve, to je moj Wi-Fi. Ja upišem šifru. I spojim ga. Eto. Ako kliknem ovdje na Visit Device, on će meni automatski upisati IP adresu mojega uređaja. I sad ja kliknem Continue to Site, kaže da nije sigurna mreža, naravno da nije sigurna jer je na lokalnome. Continue to Site i on meni otvori kompletni user interface od mojih ledica. Ja još uvijek nemam gore ništa spojeno, ali to ćemo sad riješiti. Znači ja sam sebi stavio kablove, ovo nam je 5 V izlaza, on se spaja na crveni. Tako, onda imamo ground, to nam je u ovom slučaju bijela žica na ledicama. I ostaje nam samo još data line, kod mene je to na pinu broj 6, da, kod mene je to na pinu broj 6. Tako. Sad ovdje imamo modul i imamo spojene žice. Crvena nam je spojena na plus 5 V, zelena nam je spojena na data line, to je ovaj D6 ili ti ga pin GPO12, morao sam istražiti malo prije, i bijela nam je ground, ona nam je minus. To je sve. Sve sam to priključio na ovaj punjač od mobitela zato jer ima malo više struje nego laptop.
I sad ako otvorimo VLED, to nam je tu, odemo na konfiguraciju, uzmemo ledice, znači prvo pin nam je 12, GPIO 12 i pita nas koliko ledica imamo. Ja znam da imam 51 u svome krugu i čim ja to sad sačuvam, one bi morale prosvjetliti, tako je. Kad su one prosvjetlile, ja mogu mijenjati boju, mogu mijenjati intenzitet, mogu puno toga promijeniti, a najbolje od svega je one ovdje imaju ove efekte koje si možete sami raditi kako god vam hoćete, kako god vam treba. I onda opet možete raditi segmente tu, što recimo da ste sad napravili svoje stepenice, tu bi mogli raditi segmente, tu bi napravili za svaku stepenicu jedan segment i onda se svaki segment ili pali posebno ili otvara, ili recimo za svaki segment da stavite ovaj efekt. Ko ovdje na primjer, a još bolje od svega je kad idete na config i kad pregledate preference, tu vam stoji, znači prvo i osnovno, vi možete na pinove stavljati da budu push button, vi možete infracrveni kontroler staviti na to, vi možete staviti recimo onaj senzor za pokrete, možete staviti čak i mikrofon kad se zderete ili zapljesnete da se one upale. Genijalna stvar, svako bi to trebao znati, znači 5 metara ledica plus kontroler za njih koštaju, ja mislim da ispod 20 eura u svakom slučaju vam dođe i genijalna stvar. To je to. Ako vam je pomoglo ovo, meni bi bilo drago da komentirate, lajkate, bilo šta. Hvala vam puno. Ćao!